Комиысь журналистъяс тӧдмасисны Крымысь уджъёртъяскӧд. «Миллет» да «Крым-24» телеканалъяс, Сакиысь «Слово города» газет петкӧдлысьяс юксисны кужанлунъясӧн. Экскурсия кывзіс Татьяна Супряткина. Вся основная техника будет там, камеры спрятаны в этих порталах, и фактически они будут смотреть ровно на трибуну, ровно на гостей. «Крым-24» телеканалын уджалысьяс дасьтысьӧны рытъя программа кежлӧ. Эфирӧ петӧны ӧтпырйӧ куим павильонысь. Та вӧсна видзӧдысьяслӧн эм позянлун донъявны, кыдзи вежласьӧ студия да кыдзи нуӧдысь вермӧ некымын здукӧн вежны инъяс. Да быдпырйӧ быттьӧ выльлаысь петны эфирӧ. Почему я ее называю бесконечной комнатой иногда? Потому что если подойти сюда... Тайӧ студиясӧ ме нимта помтӧм-дортӧмӧн. А мыйла? Сы вӧсна мый сувтан кӧ веськыда сы водзын, ни ӧти пельӧс оз тыдав, ни ӧти мыгӧр оз пет. А тайӧ нин «Миллет» телеканал. Том на уджалӧ ӧкмыс во сӧмын. Став программа гижсьӧ ӧти павильонын. С таким подходом мы готовились, чтобы вот как можно... Ми тадзи мӧвпалім, мед уджӧдны ӧти павильон, но вежлавны рӧмъяс, серпасъяс, мед видзӧдысь эз мудз ӧти фонысь. А тадзи ми вермам экранӧ петкӧдны дзик быдпӧлӧс серъяс. Эфирлӧн 70 процентыс крымско-татарскӧй кывъя программаяс. Вуджӧдӧны весиг фильм да мультфильмъяс, и журналистыс тырмымӧн. Взаимодействуем с вузами. Ми топыда уджалам вузъяскӧд, волӧны студентъяс миян ордӧ. Миян пӧшти став уджалысьыс крымса татараяс. Тӧдӧны бура кыв, абу сэтшӧмыс, мый оз тырмы уджалысьыс. Крымын бура сӧвмӧдӧны и газетъяс. «Слово города» петаслы 34 во нин, йӧзӧдчӧ вежоннас кыкысь. Тиражыс паськалӧ овмӧсъясын, ветеранъяс да томъяс пӧвстын. По сути дела, город маленький. Миян кар абу ыджыд, но олӧмыс пуӧ. Ёна вежсис бурланьӧ, казьтыштны кӧ, мый вӧлі 10 во сайын и мый эм талун. Миян дзик выль набережнӧй, выльмӧдӧны керка йӧръяс, мичмӧдӧны паркъяс. И став йывсьыс ми гижам, мед йӧзыс тӧдісны. Тшӧкыда газетын гижӧны «Северное сияние» санаторий йылысь. Шойччысьяс юксьӧны сьӧлӧмкылӧмъясӧн. Женщина из Ухты приехала. Ухтаысь воліс кык челядя мам, ӧтнас верӧстӧгыс. Ёна пӧ полі медводз, а кор вои, ышловзи, сэтшӧм бура ставыс тані котыртӧма. Паныдалӧны мелія, вердӧны, шойччӧдӧны, и та йылысь сійӧ миянлы гижис газетӧ, а ми йӧзӧдім. Шойччӧны санаторийын оз сӧмын Комиын олысьяс, волӧны став регионысь. Унаӧн кывлісны вылыс тшупӧда бурдӧдчӧм да шойччӧдӧм йылысь. Я своих внуков вожу. Ме вола тшӧтш татчӧ внукъяскӧд. Ставыс расписание серти. Ветлам сёйны, та бӧрын саридз дорӧ, та бӧрын быдсикас процедура. Бурдӧдысьяс тӧлкаысь тӧдӧны, мый вӧзйыны. Санаторий воысь во выльмӧ, и та йылысь ставныс тӧдӧны. Та вӧсна и шойччысь лыд век содӧ. Татьяна Супряткина, Анна Зубарева, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Крым.